Rende kita kitab Ende-enden 122, i je kari erdalan teman nderana terdeher ku pintu gereja, tapi kerina labo kari siat. Tapi ikat kari teras. Meriah kita ras kerina siendeken. Meriah kita ras kerina si puji Dibata. Tuhan perkuah, i bas lintang atena jumpa keriahen, gundari subuh ras pagi. Enda rikutken keputusen sidang Majelis Klasista i bas bulan September si enggo lepas, maka Bajem tah pe perpulungen Narik Gunung enggo isahken jadi runggun si E maka, i bas wari enda si isahken i tengah-tengah gerejanta sebagai sada runggun si definitif, e maka sibuka i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Tepuk tangan. Amin. Ya, genduari si angkat pelang gerejanta sitamaken ku inganna. GBKP Narik Gunung, begiken kam lebe Kata Dibata kerna dahin enda. Si pertama, jagai dirindu dingen jagai pe kerina kalak si enggo itetapken Kesah Si Badia man kepkepenndu. Permakanilah perpulungen Tuhan si enggo itebusiNa. Ola meganjang ukurndu, ola erpenalem pe i bas kebayaken si la erkenturi, tapi erpenalemlah i bas Dibata, si mereken man banta kai perlu i bas geluhndu. Si erdahin Dibata, erdahin Ia alu kinibujuren, alu kiniulin, alu pemeteh ras kepentaren, alu ate saber, alu penampat Kesah Si Badia, alu keleng ate si tuhu-tuhu, alu meritaken berita si tuhu-tuhu, janah alu gegeh si rehna i bas Dibata nari. Dage ersinalsalah min terangndu i lebe-lebe kalak si nterem, gelah adi idahna perbahanenndu si mehuli, ipujina Dibata Bapandu si i Surga. Janah i bas si e, atan pe dahin si enggo itetapken man BP Runggun GBKP, e me si pertama. Dalanken dahin kesaksin, persadan ras pelayanen i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan ras masyarakat. Dua, ertanggung jawab ndahiken dahin si iendesken Sinode GBKP i bas sidang klasis bage pe keputusen sidang runggun GBKP Narik Gunung. Dage enggo ibegi kam Kata Dibata ras dahin si iendesken man bandu, cidahken dage pertutus atendu ngalokenca. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage atendu." Pertua Sudirman Ginting sebagai ketua, Pertua Martin Surbakti sebagai sekretaris, Diaken Cahaya Beru Ginting sebagai bendahara. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Amin. Alu bage maka itehndu kai ertina erkemalangen man Tuhan, jenari idatndu me pemeteh kerna Dibata. Amin. Alu bage maka itehndu kai ertina erkemalangen man Tuhan, jenari idatndu me pemeteh kerna Dibata. Amin. Alu bage maka itehndu me kai ertina erkemalangen man Tuhan, jenari idatndu me pemeteh kerna Dibata. Amin. Nina ras turang, alokenlah Badan Pekerja GBKP Runggun Nari Gunung enda, periode 2019 sampai 2024, dingen itotoken kam ia gelah megegeh ras mbiar ia man Dibata, i bas ndahiken dahinna. Amin. Bandu kelengen kami. O senina ras turang kerina. I jenda tedis senina tah turangta si enggo terpilih jadi pengurus Saibun GBKP Runggun Nari Gunung, periode 2019 seh 2024. Man bandu kerina si terpilih jadi pengurus Saibun, isingetken lebe man bandu, aturen dahin jadi palas ras kam dahiken dahin i tengah-tengah persekutuan kategorial Saitun. E me wadah pembinaan ras pelayanan nandangi Saitun i tengah-tengah gerejanta GBKP. Dahin Saitun erpalas ku bas Pustaka Si Badia, Padan Si Ndekah ras Padan Si Mbaru, naksiken Tuhan Jesus Kristus, e me Anak Dibata, Juru Selamat ras Penebus manusia. Saitun muat bagin bas dahin gereja, kesaksin, persadan ras pelayanen guna ngaturken dahin i tengah-tengah Saitun GBKP. Perlu ilitken kepengurusen. E maka begiken lebe kata Dibata kerna dahin enda. Si pertama, adi sekalak ersura-sura jadi pengurus tah pemimpin perpulungen, ersura-sura ia nandangi dahin si mehuli. Dua, tetaplah ukurndu, ola mbewan-mbewan. Mejingkatlah kam rusur i bas ndahiken dahin Tuhan, sebab itehndu la sia-sia dahin si idahikenndu i bas Tuhan. I bas dahin enda atan pe si pertama, ngaturken dahin-dahin Saitun, gelah seh ia ku bas perayakenna, bagi si tersurat i bas pokok-pokok peraturen Saitun GBKP. Dua, permakani kerina anggota Saitun, gelah mejingkat ia nehken dahin si niaturken i bas GBKP. Telu, beritaken Berita Si Meriah, jagai persadan dingen dahiken dahin pelayanen bagi si niaturken GBKP. Dagena kenca enggo ibegi kam kata si tersinget i datas ndai, i bas atendu dahin, dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajun Saitun. Genduari iendesken me dahin enda man bandu. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage atendu." Sebagai ketua, Pertua Nurlina Beru Ginting sebagai sekretaris, Carolina Beru Segeningga sebagai bendahara. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia. Amin. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, bagi kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, bagi kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si idahikenndu, dahikenlah e alu tutus, bagi kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. O senina ras turang, alokenlah pengurus Saitun GBKP Runggun Nari Gunung enda, pehaga dingen petuturken kam ia, gelah gelgel ras mbiar ia man Dibata i bas dahiken dahinna. Amin. I jenda tedis senina tah turangta si enggo terpilih jadi pengurus Mamre GBKP Runggun Nari Gunung periode 2020 seh 2025. Man bandu si terpilih jadi pengurus Mamre Runggun Nari Gunung, isingetken lebe man bandu aturen dahin si jadi palas i bas kam erdahin i tengah-tengah persekutuan kategorial Mamre, persadan perbapan i bas gerejanta. E me sada wadah pembinaan ras pelayanen nandangi perbapan i bas GBKP. Kata Gereja, bab 8 pasal 51 seh 54. Ilantik kami kam jadi pengurus Mamre Runggun Nari Gunung. Terkelin Ginting sebagai ketua, Bahagia Ginting, Kabid Persekutuan, Sehat Ginting, Kabid Kesaksian, Arifin Ginting, Kabid Pelayanan, Alim Sinulingga, Kabid Dana ras Usaha, Darto Purba, Sekretaris, Jasa Sinuhaji, Bendahara, Topik Firdaus Sitepu, anggota. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia. Amin. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. O senina ras turang, Alokenlah pengurus Mamre GBKP Rungkut Nari Pulung, pehaga dingen totoken kam ia, gelah gegeh ras mbiar ia man Dibata i bas ndahiken dahin. Amin. Senina ras turang, i jenda tedis senina tah turangta, si enggo terpilih jadi pengurus Inti Permata GBKP Rungkut Nari Pulung, periode 2021 seh 2023. Man bandu si terpilih jadi pengurus Permata GBKP Rungkut Nari Pulung, isingetken lebe aturen dahin si jadi palas i bas kam erdahin i tengah-tengah persekutuan kategorial Permata, persadan anak gerejanta. E me sada wadah pembinaan ras pelayanen, nandangi anak si nguda i bas GBKP. Tata Gereja GBKP, bab 8 pasal 51 seh 54. Dahin Permata GBKP erpalas ku bas Pustaka Si Badia, Padan si Ndekah ras Padan si Mbaru, si naksiken Tuhan Jesus Kristus, e me Anak Dibata, Juru Selamat penebus manusia. Permata muat bagin i bas dahin gereja, kesaksin, persadan, ras pelayanen. Guna ngaturken dahin i tengah-tengah Permata GBKP, perlu ilitken sada kepengurusen Permata. Begiken kam lebe kata Dibata guna dahin enda. Si pertama, adi sekalak sura-sura jadi pemimpin perpulungen, dan sura-sura ia nandangi dahin si mehuli. Dua, ula melepas ise pe anggap enteng man bandu erkiteken kam nguda denga, tapi jadilah kam man usihen kalak si tek, subuk i bas pengeranandu, lagu langkahndu, i bas kam nehken keleng ate, i bas kinitekenndu, bage pe i bas ukurndu bujur. Telu, si nampati i bas perpulungen pe arus kalak bujur dingen tutus. I bas dahin enda atan pe si pertama, ngaturken dahin-dahin Permata, gelah seh ia ku bas perayakenna bagi si tersenah i bas pokok-pokok peraturen Permata GBKP. Dua, mpermakani kerina anggota Permata, gelah mejingkat ia nehken dahin si iaturken GBKP. Telu, meritaken Berita Si Meriah, njagai persadan dingen ndahiken pelayanen bagi si niaturken GBKP. Dagena kenca mbue begi kam kata si tersinget i datas ndai, i bas atendu dahin, dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajun Permata. Genduari iendesken me dahin enda man bandu. Adi tuhu bage atendu, nindulah tuhu bage atendu. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, bagi kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, bagi kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, bagi kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Senina ras turang, alokenlah pengurus Permata GBKP Runggun Nari Pulung enda. Pehaga dingen totoken kam ia, gelah gegeh ras mbiar ia man Dibata i bas ndahiken dahinna. Amin. O senina ras turang, i jenda tedis senina ras turangta si enggo terpilih jadi pengurus KKR GBKP Runggun Nari Gunung, periode 2019 seh 2024. Man bandu si terpilih jadi pengurus KKR GBKP Runggun Nari Gunung, begiken kami lebe kata si jadi palas i bas kam erdahin i tengah-tengah gerejanta. Si pertama, tapi kam e me bangsa pilihen, imam-imam raja, bangsa si kerajaen Dibata, anak-anak Dibata si ipilih guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Dibata enggo ndilo kam ndarat i bas si gelap nari, ku bas terangna si lanai lang-lang ulina. Dua, Tuhan Jesus jine enggo ncidahken maka Ia erdiate man anak-anak alu ngataken, "Pelepas anak-anak e reh bagi Aku, ula ambati ia, sebab kalak si bage empuna Kinirajan Surga." I bas dahin e Adam pe si pertama ertanggung jawab nandangi pengajaren kiniteken anak-anak. Dua, mperdiateken perdalinen pendahin guru KAKR ras perbebenna, i bas ia ndalanken dahinna. Telu, mereken usihen si mehuli arah pelayanen ras perbahanen. Dagena kenca enggo ibegi kam kata si tersitik i datas ndai, i bas atendu erdahin, dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajun KAKR. Genduari endesken me dahin enda man bandu. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ate." I bas gelar runggun GBKP Naring Gunung, ilantik kami kam jadi pengurus KAKR GBKP Runggun Naring Gunung, si Rasmada Ginting sebagai ketua, Erliani Perlu Ginting sebagai sekretaris, Srianti Bangun sebagai bendahara. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia. Amin. Kai pe si dahikenndu, dahikenlah e alu tutus, bagi kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si bahanndu, dahikenlah e alu tutus, bagi kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si bahanndu, dahikenlah e alu tutus, bagi kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. O senina ras turang, alokenlah pengurus KAKR enda, pehaga dingen itotoken kam ia, gelah megegeh ras mbiar ia man Dibata i bas dahiken dahinna. Amin. O senina ras turang kerina. I jenda tedis senina tah turangta, si enggo terpilih jadi pengurus perpulungen jabu-jabu i bas runggun GBKP Naring Gunung, periode 2019 seh 2024. Man bandu si terpilih jadi pengurus perpulungen jabu-jabu, isingetken lebe man bandu aturen dahin si jadi palas i bas kam erdahin i tengah-tengah perpulungen jabu-jabu, tengah-tengah runggun GBKP Naring Gunung. E me sada wadah persekutuan rumah tangga i tengah-tengah gerejanta. E makana pengurus PJJ ikut muat bagin i bas dahin-dahin kesaksin, persadan bage pe pelayanen guna ngaturken dahin-dahin i tengah-tengah perpulungen jabu-jabu GBKP. Begiken kam lebe kata Dibata kerna dahin enda. Si pertama, adi sekalak ersura-sura jadi pemimpin perpulungen, ersura-sura ia nandangi dahin si mehuli. Tetapkenlah ukurndu, ola mbewat-mbewat. Mejingkatlah kam rusur i bas ndahiken dahin Tuhan, sebab itehndu maka la sia-sia dahin si dahikenndu. I bas dahin e Adam pe si pertama ngaturken dahin-dahin perpulungen jabu-jabu, gelah seh ia ku bas perayakenna bagi si tercena i bas aturen gerejanta, tata gereja. Dua, mpermakani kerina anggota perpulungen jabu-jabu, gelah mejingkat ia i bas ndahiken dahin bagi niaturken GBKP. Telu, meritaken Berita Si Meriah, njagai persadan dingen ndahiken dahin pelayanen bagi niaturken gerejanta GBKP. Dage Kerina kenca kuikuti kam kata si tersitik i datas ndai, i bas atendu erdahin, dalankenlah kerina enda. Dalankenlah kerina si enda alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajun perpulungen jadi-jadi. Genduari iendesken me dahin enda man bandu. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." Tuhu bage ateku. Anakna Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Amin. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. O senina ras turang, alokenlah pengurus perpulungen jabu-jabu i tengah-tengah runggun nari pulung enda. Pehaga dingen totoken kam ia, gelah megegeh ras mbiar ia man Dibata i bas ndahiken dahinna. Amin. Dibata si erkuasa i bas Surga, gereja. Ende kita ibabai song dina.